Depuis le temps lointain, où tout enfant je rêvais en lisant de me lever, de partir partout dans le monde, et à chaque instant j'ai imaginé une terre promise. Ma maison était sur la route. J'ai embarqué souvent, et combien de nuits ai-je reposé ma tête sous un ciel sans voile, trempé par la pluie, battu par les vents, et j'ai franchi 100 collines, parcouru 100 pays, temps perdu de l'amour, et puis, madame, j'ai abordé cette île de soleil, vide d'espoir, et comme un aveugle recouvre la vue, j'ai frotté mes 2 yeux pour saluer d'un cri ma terre promise. Oui, madame, j'étais au bout de ma route. Ce que j'avais rêvé, je le voyais enfin. Le long rouleau saphir de l'océan qui préserve une terre vierge. Les solides géants de bois chargés de jouets, de fruits et de fleurs. La précieuse forêt qui se dresse comme un rempart autour de la ville. Et la ville même, aimée de la lune, chérie de l'aube, où tout le jour les enfants bruns font un vacarme incessant et joyeux, jouant au soleil, jouant sous la pluie, sans jamais se battre et sans gémir. Et à la nuit tombée, dans la forêt de fruits, dites, entendez-vous cette flûte qui passe ? Une princesse fée, gracieuse, bienveillante, Moé.